Ĩĩ. Kasolo ũmũnthĩ asyaie mwana ũkwĩtwa King. Ĩĩ. Naku nĩwe ũla ũngĩ wĩtawa King Bakari. Yeah. Yu ye King na Bakari syũkaa ata isu? Syalikile ata masyĩtwa asu melĩ? Yaani, yu ndyakĩtie ũsisya o kĩndũ yu nĩyĩta yu. Design yu, yaani nĩ o kamũsu, kuma ndĩ mũnini neetawa o Kamũsumbĩ, na yu vandũ va nĩyĩkĩe Kĩkamba na ĩvĩndũa Kĩsũngũ bado. Na nayongelania Bakari ĩsu yakwa ya ũsanii weethĩa ĩsyokelania ũu. Tia wĩ Mũswahili kana wĩ Mũislamu. Ĩĩ. Ĩ ya Bakari, ĩ ya Mũsumbĩ naelewa ya King. Ĩĩ. No ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Bakari yalikile ata? Nĩ mũnini ndio nekalaa Coast, ĩsyĩtwa yaumie ku Mombasa. Weethĩa wenũka andũ mekwĩta Bakari? Ĩĩ, yu wethĩa naumaa yo ku na nooka kũũ ya mabamba mbee wa ĩla yakwa main. So maamũa tũsonge kaili ũu na tweetĩkĩla no vaili ũu. Weethĩa mĩtaanĩ mĩanĩtwa Bakari? Kwitũ ona ũkamũtavya mũndũ wĩtawa Samuel ndaũtavya ũsu nũũ. Lakini weta Bakari, ona kakitĩ nĩkethaa kesĩ nĩta ũu. Akĩo. Yai, yai. Ti ũkweli vyũ. Yeah. Lakini Samuel, whatever, vai mũndũ wĩsĩ ĩsyĩtwa yakwa ĩla ya kĩvandĩnĩ, in short, kwitũ. Lakini wakũlya Bakari, vai mũndũ ũtambĩsĩ. Yu nĩyo ĩsyĩtwa ĩla ĩsikie mĩsyĩnĩ vyũ. Kabisa, kabisa. Mũsyĩ nĩ kũ? Vandũ vetawa Ĩkombe. Yatta. Ĩkombe Yatta, yu kwa, I think MP nĩ Basili. Basili, mheshimiwa. Yu Basili, yu nĩwe MCA mũndũ wĩtawa Kĩtetũ. Ene. Kũu nĩkw'o mĩsyĩnĩ? Yu Ĩkombe kw'o mĩsyĩnĩ. Nĩkw'o weyewe na ũkeanĩa? Yu nĩanĩte mtaa ũsu yu. Wenũkie mũsyĩ yu, nĩ kenda ũkambĩĩsye kwĩtwa Bakari. Yu ĩvindanĩ yu, wĩna myaka ta yana? Class ya ĩtano. Na wasomea va? Ansomere sukulu ĩtawa Ĩkombe Primary, ngauma Ĩkombe, ngai nĩsi class 7, Kĩmunĩ Primary, Kĩmunĩ. Kĩmunĩ naminia 8 yawa Kĩmunĩ Primary. Ene. Walika seko kana watũla Kĩsekei? Ai, ndyatũla, nambĩa ũlika. Seko? Wasoka sukulu ĩtawa Ting'ang'a namina o bado. Wakavũla vyũ? Ya, ya, nĩndũ nĩo mũndũ. Ya. Na ĩvinda yu nĩw'a aũme mayasya nĩngĩ masumbũawa maimũ ma wathi me sukulu. Mo makwa tio manzumbũa, lakini yu nĩmakontrol ta mũndũ, lakini wĩthĩa nĩo mĩkwa mingĩ vyũ, yaani yu life yakwa kuma nĩ mũnini yu. Vai vandũ nesĩlaa vakaema ũtiwa, yaani nĩwĩthĩa tinya kwenda, vakaema ũtiwa ngananai, lakini wĩthĩa tinya kwenda bado. Na tiawa nafuruga. Kwanza nĩyo primary, yu ndanzi naendaa kawaida. Wethĩaa kwanza ve ndanzi ndisĩ, ndanzi twaendie ya Kamota. Ĩĩ. Tumĩte kwitũ mpaka Katangi. Na yu ũtukũ yu ve kamwana taendete ako. Kobil kana mwendete Katangi? Taendete Kobil. Kobil kĩpetro kĩ vandũ. Ĩĩ. Ũtwendete ve mwana ĩngĩ yakwa, naĩ nini vyũ. Ĩbeshte yakwa yani. Twathi, twavika ndanzinĩ, yavika yĩw'ĩte mbevo yekwatĩa vandũ konanĩ. Tayo club kĩtawa Unguja ndanzi, sijui ya, ndanzi yetawa ya Ũtangwa Melody Makers. Sijui Peter Kimongo. Ĩĩ, ndisĩ yetawa tene vyũ. Peter Kimongo, nĩtwavika. Yu, endete vuvu yu, kasee kesethwa kekwete vandũ ĩ madam ũngĩ wa ĩsoja. Ĩĩ. Wethe kenda ũkwatwa kakule kena ũkatoneleanĩlya. Karau yu? Ĩĩ, kasee ku yu, yabidi kasee kanini. Kakwatwe karau, kana kakwatwe nũ? Ndikakwatwe karau. Ĩĩ. Yabidi yu tĩshuke, yu no kamota kayĩ mũtwe tĩvangĩte, yu tũkekĩa kwakya tĩnũkĩte. Ĩĩ. Wĩtha ve vandũ tekala kamota ku takatie vu Katangi ateno kama. Twavikaa kwitũ yu saa 8 sya ũtukũ, tũivika tethĩa kwĩ mũsako. Twambo, ĩĩ, na kwaĩ kavula ndia kiasi. Twamba ũsembethw'a vu. Kayĩanĩ. Ĩĩ, vu tethĩa kwĩ mũsako design ũu. Kwa tũmandĩko? Kũyeka ũng'ei design, ũkethĩa kũsemba sembu. Ũu waiya kĩndũ kyaku naĩ nũiwa nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, yu. Twethĩa kwĩ mũsako ithyĩ twamba ũkũkĩthw'a, lakini bado vai ũmwe witũ wakwatwa. Kĩla mũndũ alika twesa ũthi ũkomanĩwa nyũmba ĩsaa yake. Mota mũtiie kũya soko Katangi. Ĩĩ, yu twamĩsĩa ũnĩ ũngĩ. Kana mũtiie o kĩlavu nza? Twatiie mũsyĩ kwa mũndũ. Ĩĩ. Ve mwana taĩ nake ĩvinda yu tamwĩtaa Tesh, kana Katembwe, vai mũndũ ũtamwĩsĩ ũu areas. Ĩĩ. Yu nambĩĩte okola nĩ nake tene, yu nĩwe wandwaangaa ndanzinĩ o ũu design. Ĩĩ. Kamota kaĩ kake ndikolo kaĩ ka Tiger. Ĩĩ. Yu kamota ku twatiie o vandũ, na ũnĩ ũngĩ. Ti alatie mwe nĩwe wookie weka. Athi alatie weka. Syathelelwa vu yu syavu. Lakini yo vai dance nateaa kuma nĩ mũnini ũkesa ĩthĩa yani. Ai, dance nĩ yakũnwa? Vai dance yaĩ kũnwa vakuvĩ ngaema, na bado nayo kakitala kaĩ nkao ka kamũkeve bado vandũ. Wethĩa yu, ndiesĩ ũkũna, lakini yu design ĩsu yu, nyie neew'aa ndikũna nesa, lakini vai, yu neka ĩsavu, o yu nĩ saa ĩsilĩ, yu kĩla nakũnaa yu, ngethĩa bado nakĩtaa kũenjoy andũ. Lakini yu nĩwĩsĩ ve mũndũ wĩsĩ bado. Ĩvinda yu yu, ve kakyuo katũmĩkaa ka shambiki yĩsĩ ngitaa. Wethĩa no kaindanzi no yambĩthya ũtũa thau, waleta ona shambiki yasũnga. Lakini oyu nĩsyamanyie ngitaa ũitula wĩthĩa wĩw'e tene kasendo eko kakũna wavu. Na yu ĩvinda yu, yu oyu natatangie, na mwĩyo mũndũ kome ndamĩmanya yo yonthe lakini. Wĩthĩaa ve o ila pala wĩsĩwe. O vu yu ve o vandũ wĩthĩaa nĩili ũyo ndĩmbema yo ndinengwa ngitaa ĩkambema kana kyaũ. Lakini ĩvinda yu tĩ primary wethĩaa nĩ sawa no, na ĩka kĩndũ kya mũkeve, kĩi kana kyaũ, no wasye vo sisyo kana mũkeve. Na mbĩu no ĩthĩa kwanza nĩona masũngĩte ndisanĩw'e, yu nĩka hesabu oyu ngesilya ngethĩa ĩ kweli ĩvinda yu. No ĩthĩa ĩvinda yu kwanza yu ninya mũnavyo kwanza nĩtw'ĩke ngũnaa ngitaa. Ĩthĩa ũtũine kwanza nĩwananga syana ila ingĩ. Ai, mbaya sawa, wĩthĩa kwanza tĩkomania au kwakya, tĩthĩa nĩ wĩo tũkakũna ĩla ngitaa tĩithi sukulu kwakya. Mũliwe yu nĩ o mwaka mũnengiwe. Ai, kwanza ĩsu koyekawa. Kavambũlo sukulu nĩ. Ai, isu mwalimũ weethĩa maitw'ĩke meambĩĩa ũkũlya maũndũ ma homework. Weethĩa nĩwambĩĩie asyangania maũngame. Ũngama itene tene. Ũtwĩsĩ mũyĩkaa. Ivo kono na syaisya anyu yĩmwe. Yu Bakari, tũke wathinĩ waku. Yu ũsu no wĩsĩ wothe. Mwese ũti ũvĩsĩ. Wavanga kũlika wathinĩ. Walikile wathinĩ ata? Yu wathinĩ nesyo ũsumbũa no ngoma u ethĩa nĩona mbathi syakwa mbingĩ. Ĩĩ, wandĩkĩte? Ĩĩ, no ngwenda ũrekodi. Ndisĩ ndonya ĩka ata, lakini ve bro ũngĩ wakwa ũkũna ii ingĩ sya mayoo, ii mainaa mekwete vala vandũ mewie vosi ũngĩ. Yu ve isu yu ũkũna, na ve producer wa Kitui, kaseketwa Mũkumu. Arekodia aku yu. Yo kambĩa, ngoma, namwĩa ngoma ii syakwa no ngwenda ũrekodi, ambĩa ve kasee ka Kitui. Kasee ku nonie kangũnĩa ngitaa nesa nonekesĩ. Wona atoka ka try ou, ou. Ũkamba ũkanenga ka volume 1 kaku tĩkakũna. Namwĩa, wĩ vandũ vena kasee kwĩ ngũkamina. Twarekodie nyũmba kwa kasee ku nyũmba. Lakini volume 1 yakwa, vai wathi takũna ta volume 1 yakwa. Ona na ila studio nene wĩthĩaa yu, bado volume 1 nĩyetete kombe pyũ. Pyũ, pyũ. Nũndũ twasinye numĩtye o video volume 1 yoka, video ila thokoe sya volume. Ii ingĩ 2, 3, 4, nĩnambumya video. Ina volume itatũ site na video, lakini 1 nĩyo ina video yoka. Ũna wĩtawa Kevo Laban ambĩa nũkethye mũno. Na jamaa wĩtawa Jacob wa Mumbĩ. Kevo Laban, Kevo Laban ti mũna wa mũsyĩ. Nũkethye mũno. Ndiaketheka vyũ. Kevo Laban nĩ mũna wa ovu. Kwitũ no vaa no vwĩthĩ ũu. Yes. Kevo Katanzala nĩ fan wakwa kuma tene. Na ndĩtambũana na bado tiyaesa ona. Ĩthĩa atĩ andũ ma mtaani tu. Mwana Mumbĩ kuma Nkambu. Mbĩa nũkethye mũno. Yu wĩ mũnae. Nĩwatua record. Wa record ũtena experience. Indi record volume. Kana indi record yu. Wesa kũna ngitaa no uma kĩveve. Ĩĩ, nakola kĩveve yu. Indi record. Indi record volume 1 ndiesi ngita. Yes. Ngita ndiamĩsĩ completely. Ndiamĩsĩ ndi record volume 1. Yu kĩtokonewa nĩ Isaac Bakumu. Ĩĩ, ikase wĩka ndi record iye. Na nakona kaiti. Kwanza nakekea mavisa mĩtũkĩ. Nasana na mĩnawa yavu ĩkombe akina Nicholas Mũthike ũu. Mambosi angĩ mavu Giraffe Bar ũu. Club B2. Ũu twekea mavisa. Kuma vu kasee ku nekala kwakwa studio yu. Yu nathi Kitui, ethaa Kitui. Nekala mwana ũyu studio vu ou na lanio. Wethĩa nĩ o vu. Wĩsio ngitaa ndonaw'e mũndũ ũkĩtaa mũsyaĩsyo ĩkũna. We wesomie ũsa wĩ weka. Ũkesa ũthi ũkatĩra kala kaĩndũ ĩu ĩkũna. Nũndũ nĩwonie vala ekwatĩla. Watina ũkew'a ũkalikana. Kethĩa nye nĩ o vu andũ mairekodi. Nũndũ vai ngitaa ũtakũnaa wamwetea beats, rhythm, solo. Wethĩa nĩ o vu nĩmũkete yo ndũkwĩkania. Nye nekala kwa kasee ku mpaka nesa kũivana vyũ. Wethĩa wathi no ũkũne? Ĩĩ, lakini yu bado woka wethĩa yu. A mahitaji nĩ vu tao yu. The more yani yu nĩendee no grow, the more mahitaji maingĩ. Ĩĩ. Na wethĩa yu kũmũ kajob kaikwo. Ndembea kũu tũlavu ũtukũ ndimantha o kapandĩ yo. Squad. Ĩĩ, tũlavu kwĩ tũthaa kũnanga wa, lift. Ĩĩ, club ũtukũ ĩkũkũnanga wa tũ squad wathi Bliss Lodge kwa Mani Kathũmba. Ndwema ũkwata ka squad, walika vu Lama Lodge. Wĩsĩ ngitaa ndwema ũkũna kĩndũ. Wathi Parkside Villa bado, kana wathi Kalundu vandũ, ngwe mo, kana kwa Said Safi, kunda kĩndũ. Ai, ndamba ngaisovu ethĩa ĩkotete ũkwata ũsya lĩu nyũmba kũitenda ũvingwa bado. Nye itu onalikie kamna kao ketawa Jackson Mutuku. Kani nengo ka connection yo vandũ nang'ata una Kisumu. Kamna kako sana. Kaumo, wathi nwakonie, nwathũkũmie. Wathi nakonie, lakini yu ethĩa ĩ. Nila design yu, nila design yu ethĩa. Kana watu wa Kitui mpaka wezambata. Yu nĩ Kitui yu bandi isu, yu bandi ila mbingĩ. Yu nĩ Kitui nokie wethĩa yu. Kyongo kyakwa yu ĩvinda yu kyaĩ wathinĩ yu vyũ, yu natũngĩte akili yu. Yaani ngathelela wathinĩ ta kĩthembe. Yu akili yakwa yambona si ũyu. Yu wethĩa no Kitui kũvanga ngoma band. Noka ĩla kwĩ band. Ndiamaa ũvika vu ũtukũ. Navika vu mĩnati ĩsu nĩ obvious yu mwĩao wa mwana band yu, band ila syonthe syĩthaa area yu. Ona syĩva, ona band yĩva, wamina ũvika womela wĩthĩa mũomonĩ wamea we wĩ band yaku. Maesa ũkwĩtya mbesa mũomonĩ. As long as mene ndũ makũna ndaĩ, nũndũ ve mũndũ makũnaa ndaĩ wamakũlya, wamea band yĩw'ĩkaa, nũsĩ no mea o kĩndũ ũkethĩa ĩ. Ona mayakĩw'a. So yu wavika o mũomonĩ weya mĩna ĩla yĩvu mũomonĩ na band ĩ, wamea nye nĩ band yakwa mĩna. Obvious, mũndũ ũsu ndekwĩtya mbesa ĩkwĩ sawa, ĩndĩ mũnalikana. Nĩũkĩtwa kwosa ngita vu nini nini. Yo, saila yu mwene ngoma yu auma stage. Ũwĩthi ũyosa ngitaa, ve ndisi nũtonya kũna nesa, ta mbwethea yu bandi ila yu kĩtindaa eso, kwezo shit yavika mũno yu. Twasye no mũndũ, no ya Ken wa Maria ũu. Ũndũ ũsu wĩthĩaa obvious, vu alĩtokwa na nũthũkũmĩte. Ĩmae vu Kitui nosete pande ivyo. Atombi moka Parkside Villa wĩthĩaa auma stage. Nĩnywe mũlika masweta. Ũla ũkwenda, as long as ndwĩ na wana na ndũtula ngitaa, alĩtokwa kũnenga ngitaa, wasungĩthĩwa mĩnaa. Nũndandalanĩ ndesa kũvata ngitaa. Kana ngesũmĩla bado. Na we, kũna nesa ketha no nĩvu wa mafans. Itivo tũlikĩlaa mtaani, tũkathi tũkakũnwa, netha no wiki ta itatũ wĩ na mũnaa. Mũkondo. Ĩĩ. We kyaemela wĩsyoka makao kwaku ĩngĩ. Nũndũ wĩthĩaa design ila mavangĩte ngoma. Mavangaa kĩ soko yu. Wĩthĩaa ketha mtaa wa Kitui wĩsĩ Kavisũnĩ. Sua ta wa kelĩ kwĩ soko, wambata wa katatũ wĩthi wĩthĩe vandũ ta Ĩkanga kwĩ soko. Ũithĩa yu Mũtomo bado nĩwĩthĩa kwĩ soko, vu cottages makũnaa ngoma. Yes. Mwambatĩte ũu mũkwavika Kitui mwĩtonyelela saa tũsu wa soko ya Kalundu. Mwĩvu Riverside. Ũithĩa yani siatĩanĩte ũu mũsongete ũu mũka mpaka mwesa ũkaĩthĩa na Katangi, mũvĩtenge wa Mũnyũ, Masii. Kana mũkalika Chua. Ĩĩ, vu onthe mũng'atĩte mũkũmĩla Machao, mũsyoke ĩngĩ ũu. Kana Mombasa Road, yu mwesĩla ĩũlelo ngwa Kĩthioko, mũthi mpaka Garissa. Kalelo ku wĩthĩaa ti Akamba, lakini yu lami ũsu mbengo ndo yinawa vaa Mombasa Road. Ndwĩkomana na Akamba ingĩ. Wĩthĩa vu nĩ Maworia. Lakini mokĩte ũsũnga. Lakini vu mbengo ndwĩsũnga, wĩsũnga mbee wa Akamba. Na mũndũ ũsu kwanza ndekiwa kĩla ũmwinĩa. Lakini vauswĩte ndi, vauswĩte ndi kwanza andũ asu. Feeling ya mũchongo. Piũ. Yo Woria yo njamba yo ndio nginya ĩthĩe nĩĩtĩtyo tũ vibes ou kidogo, lakini wĩthĩa mũndũ ũsu ndũuswĩte yu. Kwani kwa kũshika jabo ũndũ wa Akamba maitũ matashikaa na kwitũ oyu. Andũ ma Kazoze maingĩvĩte. Aya. We nĩwalika wathinĩ. Mbandi ĩva wekalile mũno nthĩnĩ wa? Mũseo nekalanga kwake. Mbaki, mbaki. Mbaki, mbaki kumo. Lakini nyie naĩ ngũlũ nũndũ, Kitui kana kũna va? Aikũna kũkwote kule. Nyie nanengwa stage ya kelĩ. Aya, ndyaesa ĩvundĩsye wathi ũmwe wake nakũna ila syakwa sya akilinĩ. Ona vai wathi wake neesĩ ũkũna. Nĩ kwake. Vai wathi wake nakũna. Wathi wa sya kĩtimba vo ndũkĩweta ona wethĩa ndũkwĩtiwa. Ndiĩsĩ, vai ve mwana ũla ina stage ya mbee kwa mwana ũsu twa. Nĩwĩsĩ wathi ũsu andũ mesie kĩtimba, mũndũ mũka nĩ kĩtimba. We mwana wake ũthũkũmaa stage ya mbee twa Mũlingwa. Mũlingwa naĩ mũkũũ o bandinĩ, nũndũ no ethĩanĩte ona Kativui o ku Mombasa. Mũkũũ ĩvianĩ. Mwana ũsu wa stage ya mbee yake, yu kwakwa, inyie wethĩaa yu. We no wonaa aandĩkĩte o chizi, nũndũ nyie wethĩaa, nyie noka, mo maiye mosũnga. Lakini nyie nĩkũna ila syakwa sya akilinĩ, ndembĩa ĩkũna kĩna kana kĩna. Nyie nĩkũna o kĩla kyakwa kyasitũkĩa, ila neew'a syashika. Wĩthĩa masũngĩte vyũ, na yu wĩthĩa, borake ndũkasya mũthũkũmi yu ũkamwĩa, "Ĩ, ndũkese ũkũna wathi ngania." Bora nde ũkwĩw'a ekwĩa we, bora ndikese ĩw'a ũtulĩte wathi. Tũsome. Akwĩa, "Kũna wathi ũla wĩsĩ akilinĩ kwaku." Vai songo. Ningĩ we stage ingĩ na wĩthĩa ĩsya ũsũngĩthya stage ĩla muhimu bandinĩ wĩthĩa nĩ ya mwene band. Ĩsu yu nĩmo mashambiki mokĩte ĩtĩw'aa ngai. Onoka kũna solo, ibandi ingĩ yu wĩthĩa. Ve bandi wendaa ũkethĩa kwanza athũkũmi mwa athũku mbee wa mwene band. Lakini maitambũa. Nĩkĩ? Ĩsyĩtwa, nũndũ ya ĩsyĩtwa. Jina, jina, ũkethĩa no ũkambithya na mwĩsu o ũu, ũkakũna ũu athau. Nĩwe mwene band na nũtulĩte. Masũngaa vyũ, kwanza yu, ketha ndwaĩsoma na band mbingĩ vyũ yu, twasiona, ndĩsĩ nĩkwĩa syana, lakini ila mbingĩ, wĩthĩaa ve athũkũmi avyũ vyũ mbee wa mwene band. Lakini vai vandũ matambũlĩkana. Mwene band alĩte oka vu onako ke mũlevi. Na wĩthĩa kwanza masũngĩte vyũ. Na wĩthĩa ĩ, we wĩ normal. Nĩwene, ĩĩ, vaa, kala kasĩe kangĩ tiko kasũngĩthya mbee wa mwana ũũ. Lakini vala vashangĩlĩwa mũno ti kwa mwene wathi. Nũndũ wa itumi mbingĩ mũno wĩthĩaa nenge andũ asu na mombanĩte vu nũndũ wa mwana ũsu ĩ. Kajina, yani ĩsyĩtwa yo kĩla kĩndũ, ona ũkaũngama stage yu. Ona ũkaema makũnĩa as long as yĩmew'a ũsu wangania. Me sawa. Nĩ mbona wĩthĩaa ilabu sya marege, sya bongo, na maendete tu kwona mũndũ aisũnga ũvu. Na syusũĩte ndi, Bakari. Wekala kwa mũsyĩ ũ, wesa kuma. Iba, i mũsyĩ ũyũ na ya mwiso yo nekalangie yu, deki yu ndikokola maũndũ ma bandi. Ina inakola, by the way, inakola stories sya bandi vyũ. Kwanda o watina. Na akĩtiosa squad ĩmwe ya syũmwe waĩ comrades Katangi. Na kawethĩa maumĩte kũndũ, me na mĩkondo mingĩ, mĩnaa yake ĩmwe nĩnoie, wethĩa kwanza rhythm ũla wĩvo yu. No Kasoko, na Kasoko ndendo now'a mũno ndakesa ũkasaasya Kativũ yanoie. Anoie. O wethĩa vu yu. Na wesi bado saa isu wĩthĩaa ona Kativũ nenge na kũwesa ũmwona. Ona kũwetha ese kana nũnengiwe ngitaa, ona ũkakũna kwake. Ona ndesĩ kana ve vandũ ũkũnie ngitaa wewe, ni wĩsĩ bandi nĩ wake. No, yu mĩtũkĩ last year deck. Last year deck ĩvo. Akweli wakwatie bandi. Pyo, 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 vasungiwe pya ombewa. Ũlezi ũlenga bandi ndo. Yamũkũlya syĩtwa lakini vu ona ve kamene kangi kabesha kakwatai nako koosiwe nye nameiye nye. Ndi mosie rhythm, ndo rhythm ĩsu sya church, wĩthĩa andũ ma solo maingĩ. Akarhythm kakwa naĩ nako yu, ko maendie mo mĩkondo ya siku kadhaa. Wĩthĩa as long as wathũkũma, ũkw'a mĩnaa ĩsu yu, ndũema ĩvo nũndũ mĩnaa ĩsu yu, yaani ve vandũ vavikwa mũthũkũmĩte bandinĩ ũkethĩa, yaani ona wĩkũlya peu mo wĩsĩ ngitaa ũtethye. Ve vathũku vyũ. Ũkethĩa ĩ, wĩw'a vinyie. Wĩkethĩa nĩwĩsĩ nesa, ũ nĩmwendete vana na vana. Ĩ, na obvious kĩndũ kya bandi yu, bandi mũminaa five. Na six, mwaletha mo va mĩio ĩsu, mũkalikya inyuĩ ene ninyu mũũlikya ngalĩnĩ, athũkũmi. Ĩ, athũkũmi mũlikye ngalĩnĩ. Mũthi na ngalĩ ĩsu mũthi mũkakomboewe nyũmba. Club ĩla next mũthi ũkũna. Na before mũkomboe nyũmba mwĩamba ũtia mwambe mĩio. Mwambe mwĩw'ĩte too ũsu, ĩ. Na ĩndĩ yu mũyamba nengwa kĩla kĩtawa per day. Per day yu ti mũsala. Per day yu nĩ ya kenda kũsũvĩa mũthenya ũsu. Wenda ũnywe chai. Ĩ, ũthi ũnywe chai, wenda ũthamba ũthambe, wenda ũthi ũshika katũjaba twaku weteele ũshike. Weteelete saa yu kamũkondo kaithela, mũkondo withela nĩw'o nengwa mũsala, ipe per day. Ya per day. Na mũsala. Na mũsala. Ĩ, ipe mũsala mũnengwa mũimina mũkondo, lakini per day nĩ daily ĩsu, mũsimamo waku ũsu. Mũsimamo waku. Ĩ, nũndũ walĩte oya, no walĩte o kũwa tũsikala twaku. Steam twaku. Ĩ. Yu per day yu, nĩ kĩndũ kĩngĩ tofauti yu na mũsala. No wambie ũnengwa per day weteelete mũsala. Wathĩnĩa, wathĩnĩa. Mbaya sana vyũ, ũkesa kwĩthĩa. Ndũkaa ici, wathi ũkanza ũkavika vandũ ũkethĩa ĩ, wĩ nguma vyũ. Kwanza, vai vandũ wĩthĩaa mũndũ ũtesĩ wathi waku, lakini ndwĩka kitu. Design ũkesa ĩthĩa ĩ, kĩla wathi ũkethĩa kĩla mũndũ nenge na wathi, nenge yu ndwĩthĩaa mbathi syĩ kĩla vandũ, yani virus yo ndĩkathela yu maishanĩ ya wathi. Ũkekata, nũndũ watũmĩa kaseo. Watũmĩa angĩ ĩkũmi. Yu asu methi matũmĩanĩte u, kasianĩte u, wesa ĩthĩa mbathi vai mũndũ ũtew'o. Lakini kwanza ona vai mũndũ wĩsĩ vu, asu menasyo YouTube ĩ kyaũ kana kyaũ. So, yani, ũkethĩa shida mingi sana wathinĩ. Wĩthĩa ta volume 1 yakwa yu, nĩthi record nathũkũmaa wĩa sales na kamota vandũ. Area ya kwitũ. Nomba nĩo tũvesa twa, nĩthi, ino nasie ndithi volume 1, vai mũndũ anaĩtya mbesa. Nyie mwene naandĩkie ngoma syakwa, nomba nĩ mbesa syakwa nathi studio. Lakini nakwa, nasisya o mũndũ ũla ngakethyo vandũ ũtonya ũnenga mbesa. Nathi nĩmapinĩte o mbola namakethya. Na nakĩte ũkomaetea ngoma, namea vavĩka ngoma keva ngũkethetye. Nanengiwe mbesa mbingĩ mbee ila narekodĩte asyo. Na isu mbingĩ, ĩĩ, na isu nanengiwe. Naumya video asyo. Ĩvinda yĩu, nakũna shughuli na kasee ketawa Nicholas Mũthike ovu, neighbor wakwa ovu. Mĩsyĩnĩ. Ĩvinda yĩu waĩ manager wakwa. So, wethĩa, ve tũmeni ndingĩ wesene tũtevianĩ. Nĩwambona nĩ na andũ ta Njorou. Kasee kau ka video kanishutie volume 1. Wethĩa yu yani mbesa ila mĩna na bado yu kwĩ video bado maete ingĩ. Na inathoa tũkitala bado wethĩa nĩna ngitaa syonthe si itatũ. Nĩ kĩla wĩthĩaa ndi nakyo yu, nĩ system ingĩ lakini ngitaa nĩsyo. Yu wethĩa ka volume, yani yu, ona yu cassette ila singĩ syonthe vai cassette natata ya volume 1 in short. Syonthe. Na volume 1 yo ndaĩ ndaaina vandũ, lakini volume 1 yo yatee vyũ mbee wa syonthe. Lakini ũkethĩa maasya yu, kĩndũ kĩla kĩthimaa mũndũ no volume 1 yake. We wesa ona volume 1 yaku wakũna na yetĩkĩla. Ona wekala ara mana sio ũmwe kya kwĩkavika na paisongo. Volume 1 nĩyo ĩmataa kana wĩ mwini, kana wenda nguma, kana wenda o syĩndũ syaku. Yu akotũa vaya, ngalĩko sya Kitui. Wesi umela ta mana woke Ĩvianĩ, maybe River Road kana Mũlolongo. Ũndũ Ĩvia, Ĩvia, Mũlolongo. Nĩwonye ũnethĩa mostly nekalaa Kayole. Kayole vaju. Kayole vandũ vetawa Masimba, vu nĩnatũa. Sisi mosete nyũmba kana yokoa mũna. Kondekalaa nyũmba kwa Tsunami. Kĩtema. Yu nekalaa Mango Boys. Yu nekalaa nyũmba kwa mwana ũsu. Na no yani, kalo thũkũma kwake yu, ekũna mĩaka. Aiye. Kove kyaku, kyaũ kana kyaũ. Nenge na mũsanii, nakwa nĩ mũsanii kove kyaku ĩwĩa na teivu. Ĩla ngũnenga ti nyũmba ũkokoma. Nũndũ ĩvinda yu weethĩawa ĩfua kana ũtawaĩ mũsyĩ. So, na nyie nekalangie o mwai ũmwe twasiu. Aitw'ĩka nũkũsyoka nakwa weethĩa. Ũkolokile. Ndivo bado. Ve tũmboisi tũngĩ twakonoka vandũ vetawa Mathare. Tũsomea vu KCA University. Nekalaa ngoo nyũmba ũvu kwatw'o ũu nakũna mashughuli makwa. No kengĩ ka mũkũnji. Yu kw'onthe twĩ na makao ĩkita ũthi kwa mĩnaa, kwa mĩnaa. Vu ngĩrĩto, ivu ndinamba ũseto Ilovi bado. Ve vandũ ũkũna wathi kana we ũkitĩte Aiye. Kũinga kĩmuu. Vu yu nĩ kũkĩta ũthi kembe. Ngai ndethye. Ĩĩ, yu kembe, kembe tũ. Kwakya kwamũka yu. Nĩ kũbangaiza vu ũkesa ĩthĩa ĩ. Bora tu we wona syaku syoya. Na ti aĩ nĩ mbingĩ no ka 40. Kese ũla bado. Ũkachomewa. Ya, ya. Yu wĩna 40 kote wĩ mũndosi kote ĩthĩa wenda mpaka mbaunza. Yeah. Ĩvinda ĩvika ũkethĩa na ka 40 kwanza wenda mpaka mbaunza, vai mũndũ kũkũlya kĩndũ. Icio chomewa. Aina na mĩno ya. Yu nĩ isio ingĩ mbingĩ mũno. Na nĩwĩsĩ saa si isio syĩ vawe bado. Wone saa ii mũndũ hoteli aivinga. Nũndũ nũtialĩte tũlisio vu yu. Kale kũtũngĩa mũomo ĩvi kwĩ mwĩambĩkĩe kathangũnĩ na ndiye weya vu. Nengena nũkũkĩa siko makote kwĩkĩa mbingĩ sya 40 wĩthĩe wĩkĩwa tola sya 80. Na kaongee saa nini? Ona eke hasara. Mbĩkĩe thangũnĩ. Na we wĩlikanga ũithi nyũmba ũithi ũtũngĩe saa nini ĩndĩ yu iminana yasyo vu mwanyanĩ ũsu. Wĩthĩa bado life ĩkĩlĩte ũsonga vyũ. Lakini wĩthĩa mũsyĩ yu, mũsyĩ ndũmatavye kana ve ũndũ vathongetwe kũya ndũkambĩe mongela stress. Ũkĩlĩte ũkufa kĩmwanaume tu. Mũsyĩ ndũmea, nũsĩ vaĩ vathũku, nũndũ yu wa meu, wĩthĩa vĩ vathũku, nũyambĩa manenga, maina kakitu maũtũmĩa. Na bado ĩwamongela stress. Mama mũno ĩkwetie. Mbige ve kasizi. Kĩoya mbige ve ve kasizi ke vandũ. Mzee ndevosa isu. Yũthĩa shushi, mambu na kasizi ku, aĩ nĩ ma relatives yu. So, yũko yĩthĩa, vau vauma ngala. Wakũna simũ, ai, kwatokete, kũmatembea sili, ũkaseka, kĩndĩ mbesa, ayo vaa vathũkĩte, mwana ũnde na mashida. Wĩkĩtaa mwaĩ, nĩkenda ũsave yu. Wĩthĩa mo mĩo makwĩkwetye na bado we ndwĩyĩkwetye size. Kwanza ndwĩ na kakitu. Lakini wanena mo, ũvonithia. Nĩmea kwanza nĩ sawa, kwanza nĩ sawa yu, kwanza ndiesoma toka na ve issue. Na inye ngwĩtha nĩsĩ, vu nakĩtoka kũmachora wĩthĩa no, yani, emeiwa ĩkaseke o sawa. Lakini wĩthĩa andũ vasongetwe. Vau kwĩte kĩũme. Vu ngĩtĩte cheza kimimi tu. We. We. Asu mawĩsĩlo watĩe wathi. Bado mbaya kabisa. Na bado ndyaĩsa ũfaulu, ndyaĩ. Wĩthĩa, twasye yu volume kuma 1 mpaka 3, na record ya local studios. You know, ĩndĩ yu volume 4 latest yakwa nekasie nathio kwa Kanotu. So wĩthĩa bado ndinamba ũfaulu vyũ. No ĩndĩ yu volume 4 ĩnaitĩie, in short. Kũlya. Ndiaĩ ngewa naku mĩsyĩnĩ. Mbĩio no watethasya tũmeni tũkwĩana. Ta Nzewanĩ. Tũmeni tũngĩ. O vau twĩ vau, twende kũkĩla mbandinĩ. Na wethĩa mũsyĩ kwĩ maisha maseo vyũ. Ngetha tũmwana nĩ ngetha tũkũka tũkekala kwenyu, tũkekala maisha maseo. Lakini wauma mũsyĩ, wathi Ilovi. Ndũkaa ũkavika vandũ ũkasisya ũkethĩa. Watia maisha ũkathĩnĩ. Ndũkaa ũkasisya ũkethĩa. Kĩla ũkwata vaa mũsyĩ yu, ĩkũmbĩ ĩthusũe mbemba na nthooko na mboso, na ila mũĩmĩte isu ona vai kĩndũ kyumĩte ndũnyũ, no ila syĩndũ mũnavandie. Ĩĩ. No isu ĩthĩa apart from syĩndũ isu yu, ĩwe lĩu ndũaa mũkĩte ũmantha sya mauta yu mũtaanĩ wĩthĩa mwĩmbangaisya mũmanthĩte sya mauta. Lakini bado ũimantha sya mauta wĩthĩa bado. To mauta mwĩkwata o ou ou, bado njaro njaro. No thĩna. O isu ũyĩthĩa vandũ va wĩkale o vaa ũyu, weka umĩle tu mtaani ũisyũka isi. Vai vandũ mũndũ ũtaumĩlĩlaa. Ũlikaa ou ũkatatĩthya o savalĩ wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, wa kana ũkesa ona. Na ĩngĩ ũko vatw'ĩkanaa alamu yĩlaa o vala yaseteilwe na ndĩvĩtaa. Ngũkũlya. Njaũ kyaũsukuma? Ndielewa, lakini yu syĩndũ syakwa sya wathi syesa ũngwata nĩthaa nde nomo. Kwanza ndiendaa ĩkala vakuvĩ ya mũndũ. Nĩkĩ? Wĩ mtaani wĩthĩaa yu. Ila design, waeso, no komanĩa mũndũ ũkona ta olenga, lakini yu nũsalukĩte, lakini bado ndakwene. Ve vasa ũvika ũkethĩa. Ũkĩte tovia, kana wĩ mavitu. Ti kũvya, lakini saa isu yu akili yaku kwanza ĩlo, kwanza ũsilĩtye yu. Wĩthĩaa saa isu nyie nĩona nĩ stage, kwanza nĩmasũngĩthĩtye na nĩvĩtĩlĩte ovu soko ou. Wĩthĩa mũna. Ũtũmĩte. Saa isu nĩ sawa, kwanza ndinesa wacha saa isu. Wacha koja ũkũtũmĩte. Ninye nĩ onyoka vu kwanza akili yakwa yĩ vaasa. Kana ũsengĩ ũkesa ũmĩthĩwa nĩ ilio vandũ nĩ nyoka nye ngwetye o shughuli syakwa. Nĩsilĩtye tu. Ĩmbi nakwatĩka roster kakwa vandũ, na syambĩa meditate. Yani, yu life yakwa yu, nendaa ĩkala vandũ nĩ onyoka tu nĩsyaisye o syĩndũ syakwa. Iwe family? Aiwe. Wasya saingi wenda ĩkala wĩ weka ĩ. Vaisa ila sya kĩveti. Mama tu nĩ kwenda ĩ. Mama enda komea kĩthũi kya Balaamu nĩumaniwe na Kaini. Nengĩ saa isu, kongwĩ, naboeka yu ndenda shughuli, ndiendaa kwitheka, ndialĩte ũvingũya ng'ombe ngai kũĩthya. Nĩfanyĩte ndenda story. Na nĩna karedio kakwa kethaa vu ka Bluetooth, kakwataa Bluetooth. Ndenda story yu. Na TV. Nendaa ova ng'ombe sya Jaro. Wĩthĩe we yu. Ndinatinda wĩneeny'a ngwete shughuli syakwa ingũlya vaa vailye ata, vaa vailye ata. Ndithio kĩthekanĩ, ndithio nesaiwa yu natũlĩa yu noka no mo ĩngĩ yu. Nethukĩĩsya ũgoma sya shuka. Ndiesa ĩnũka ũnenda. Lakini ĩla ndenda story. Ndwesa ũmbĩthĩa. Na ndiaĩ nĩkyo kĩũtũmĩte. Ti mbitho. Ĩsu ndiakanasya nendete vandũ ve andũ. Nĩkĩ? Ndwĩneenamo? Wona me Ndiambĩĩo nĩsĩ kĩndũ kyuĩ. Kĩwia saa ingĩ. Wesa kũmana mũndũ avĩte yu. Aĩ, ũsisya ti to kwenda kũsisya, lakini eke to kũthimĩra. Ve kũla kũthimĩra mũndũ. Wĩthĩa no mũndũ ũsu no to kũthima. Lakini wĩthĩa saa syonthe, wona nĩwenekee, nũndũ nĩwĩsĩ ve ũndũ weka. Ai, wonaa kĩla mũndũ to kũsyaĩĩsya, yu wĩthĩa wĩna kawila, wĩkala wĩtishatisha. Yu, na mũju kyendaa, yu, ĩla wĩ weka vandũ, yaani, kana wendo, kana wĩ job yaku tu. Ĩĩ. Lakini wendete andũnĩ. Ĩĩ. Ai, ve andũ kĩng'endeaa vyũ. Twambĩĩsye volume 1 yaku. Ĩĩ. Ĩna mbathi syĩva? Volume 1 yakwa ĩna mbathi ta wathi wa kwetwa Shambiki sya kwoo, ngwĩtwa Kane wa Ndesie, ve ũngĩ vu. Ve mbathi mbingĩ vyũ. Wathi ũla wĩw'aa wĩ wakũna walika stage Shambiki tambũa vyũ nĩ wĩva? Kwa tũtinĩsye. Lakini kĩndũ kĩkĩ kĩna wasya. Na wasya. Jona, Jona, nengelee wasya ngalĩko ĩno tafadhali, Jona. Hiyo speaker wasya kidogo. Haya, nĩoka. Akũne iima yĩmwe. Enda mashimo. Yĩmwe. Mashimo onako nĩ ũkũnĩa yĩmwe. Onda ũkũnĩa o mbingĩ. Nenga ũmwe ũla wĩw'aa wĩ kw'okonĩ. Tũthi. Ũkakasao. Tũike soko. Mashabiki maitũ mapasita. Aya, tũke ndawa. Kĩmangũ. Kĩmangũ. Ngenda ngũnenge wa mwiso. Tambĩte ngũnĩa katitũ nĩenda kũkũlya ĩ. Ĩsu yo pass mark ya wathi Ũkamba? Ĩsu nĩyo pass mark ya wathi Ũkamba? Ĩĩ. We no Maria? Ĩĩ. Ũtambũlĩkĩla kyo? Wathi ũsu? Wĩ ki mbũmũ kana kyo? Wĩ feeling, wethukĩĩsye o ta mũndũ. Yu wathi ũsu wĩ mũndũ wa feeling. Wĩ mũndũ wa feeling. Mũndũ nĩ wa kyeva, kana Ĩĩ, wĩ mũndũ wa feeling. Na ũwae mũkũne yani, wĩthukĩĩasya na ũkew'a. Ũsu wathi ũsu ũtw'ĩkanaa waĩ mũreal. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũeleasya yu nĩ mũndũ waku wendete. Ĩĩ. Walika hospitali, wesa ĩthĩa mũndũ ũũ no wene no wendete no kũtia. Ĩĩ, so, wĩthĩa feeling ĩsu umĩtye vu yu. Ĩĩ. Wĩthĩa nĩ kĩnavyo. Tũke vaa nake katitũ wa mwiso. Katitũ yu maybe, yu katitũ nĩ, na ila yũkũnangaa twasye i rhythm. O ũmwe. Katitũ yendaa ĩ. Solo ya katitũ kwa yema. Yathi wa kũna. Sweetina. Oh my love, I love you. Choka na Tina. Yue, ngitaa ĩno no ĩkũna ĩkulumene, ĩkwĩthwa ĩ kushoto. Na ngitaa kawaida ĩkũnaa yũngĩ ĩmwe. Ĩĩ. Nwathĩnĩkie mũno twĩvundĩsye ngitaa, nũndũ na kawaida. Ĩĩ. Number one ndiĩ nũvaa yũlũ. Ĩĩ, number one ndiĩ sawa va. Sawa. Ĩĩ. Ĩno ĩ six ngalĩko ĩ. Ĩĩ. Lakini yu, paa kwa six, Ĩĩ. nũkũnĩa one. Ĩĩ. Nwathĩnĩsye twĩvundĩsye ngitaa. Yo nĩyanthĩnisye mpaka ũkethĩa ĩ. Ndyamba ũmĩvĩndũa nĩsiũngama ũndũ ũngĩ sya kawaida. Lakini yu ndioka, na ndisya ndiona ĩ. Ndiĩw'a yani bado iema. Nenye kuma nĩ mũnini naĩ left, ĩvia nĩkasiona left. Bado na ngũmi, yu tũkaũngama ũu. Wetelete ngũkũne, wĩthĩa ngũkũnie. Vinya kwa left. Left yu ĩ vinya ũngĩ mwingĩ wakwa na ndimĩtũmĩangaa nũndũ ĩ vinya mwingĩ. Ĩĩ. Ona wĩthĩa yani ngũnaa shughuli na right. Yes. Left yani yo vinya ũngĩ watho wakwa yani special. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ndikũna mũndũ ngũmi ya left akambetela, lakini yu right nĩyo wĩthĩaa nĩtũmĩwa shughuli syakwa kũu mtaani. So yu nooka, nang'ang'ana yamanye nesa ono, namĩkwata ũyu. Yes. Na mostly nye nasomanga ngitaa through YouTube. Ĩĩ. Kũsyaĩsya tutorial sya YouTube. Ĩĩ, ii YouTube. Mũnata ve mũnanona wĩtawa Eric Sabodi. Ĩĩ, mimi na YouTube kana nyingi. Kasawa ivundiania ngitaa, ĩĩ, kana solo sita. Yu vuvu yu. Ĩĩ. Bado nasyaasya maũndũ ma left. Ĩĩ. Naisye andũ ma, ĩĩ. Ĩĩ. Naisye ũndũ meũkũna ũu, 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 nũndũ nĩo mũndũ na wa Ngai. Kĩla ve o left, ndiũkĩta kwĩka niu vethaa left kyo kweli. Sikũna. Ĩĩ, na nĩw'a, yani ndiĩw'a ndithĩnĩka namĩkwata ũu nĩw'a yu. Yu ndikwata right yo ngwĩw'a ndikĩta kwĩ force. Ĩĩ. Yu nĩkwete right, left nĩw'aa nĩ comfortable. Ĩĩ. So nye navanga. Wosea. Nĩw'a ũkyetĩkĩlana na kyetĩkĩlana vyũ. Yue, ĩĩ, mũna volume 2. Ĩĩ. Volume 3 na volume 4. Ĩĩ. Nĩ wathi wĩva ũla wesie kumĩlya? Wewie waina, wethĩa mashabiki kũu mĩtaani mekwasya ve Bakari, ve King. Ve wathi wa kwetwa Shambiki Syakwa. Ĩĩ. Wathi wa kwetwa Shambiki Syakwa. Wendaa ĩ. Ve mũthenya nakũnĩie simũ. Ĩĩ. Nakũlya Mbakari. Ĩĩ. Nĩ vaa letioni. Ĩĩ. Kwĩthaa wĩvĩte shambiki sĩtie mbathi syaku. Ĩĩ. Wambĩa ona ndũsĩsĩ. Ĩĩ, nakwenya vai shambiki nĩsĩ. Kyendi kyu kyosa ata kya Ngai? Nyie nasyaa ũsu nĩ, yani, ũsu nĩ favor kuma kwa Ngai. Nũndũ nyie yu, yani, ndyĩsĩ kyo, lakini mafans makwa yu. Ĩĩ. Wĩthĩaa maimbĩsĩ, lakini ndũmatavya kĩndũ kĩthũku kya Bakari maketĩkĩla. Ve tũmeni twakwa kwanza ũkesa ũkima Bakari yu. Kwanza ngurupunĩ ya WhatsApp, ve tũmeni mina ta Ma defender. Ĩĩ, ta Access Ngũlĩ, andũ ta Pogba. Ĩĩ. Kasee ketawa Kevo wa Katanzala, ĩĩ. Ĩĩ. Kasee kangĩ nĩketaa Kakake Dadake, kasee ũu ũngĩ wĩtawa Kevo Laban. Ĩĩ. Mina ati ĩsu yu. Ĩĩ. Yu, ikima yu, ikima yu Bakari yu, na ndũ yu ĩsu mina yakwa ta ya nemo yu nĩ mbĩsĩ. Yani wĩthĩaa vai ũndũ yani ũmakenga. Ĩĩ. Na naina ngoma wĩthĩaa nĩ na mafans. Yani vai mũndũ wĩw'aa, nũndũ ũsu nonaa kwa nyie yu. Kwesa ina nĩ kwathi numanĩte. Yani nonaa kĩtaĩle. Ve vinya nyie ndionaa nalete uma mũndũ. Yu nenge yu material maingĩvĩte ona tio mbangoso kĩkombe ngainea. Kana o Ngai manthokelĩtye ovu. Ngakũnwa mistari ou ou. Kũte kĩu. Ĩĩ, kũte kwambĩa ũkũna. Kũu vai mwini mwaetha mũvĩtanĩte. Kana kakwĩa nũtũkũnie beat yakwa. Nyie ndyaesa iwe sio nomwe, yani mũndũ. Ndwakongania mwini. Ndyaesa ũkũmana na mwini na ndionaa. Yes. Nũndũ nakwa yu, nĩ o msanii, na nĩsĩ indo ya sanii, nũndũ nĩkalaa msanii, yani ndyaesa ona tu. Unless yu wĩthĩe no tũla tũband yu upcoming, yu mwini real. Ĩĩ. Kwesemanwa mwini real wĩthĩa, ĩvinya unless wĩthĩe tũla tũband upcoming twĩvu tũkĩtomantha kiki naku wĩthĩe nĩkese ona kakaũtaja. Maiye motumbĩa, ĩkethe wataja ngania ĩkaa ĩka celeb bado ndũkese. Yu ve andũ maetae chuki yu matrend naku. Ĩĩ. Lakini yu ve angĩ wĩthĩaa wĩ mũreal, nye pai mwini taagobana na ndionaa ata tĩkesa ũkũmana, nĩngĩ ngũmanĩa kyo, wĩ mwini kĩla mũndũ, kwa vesa ingĩ, vesa mashambi angĩ ũka ũkewa ĩ, mũndũ ĩkwĩa, nũnaina nesa, we maina ta ngania kĩ, ĩkũla, we maina ta katombie kĩ. Ũkamanya mũndũ akakũlya, kwa, kwanza mayũka inbox me athũku mũno. Yu wa kũlya kana we maũtangasa ta ngania kĩ. Mambĩa, start wenda ngania. Yu ũkĩmũkũlya ĩ, yu katombie ina feeling ila syake, kana ngania aina feeling ila syake, naku we wina ila syaku. Yu wamea nini ta ngania ndũmaanisha yu nũye wathi ũmwake nini take. Nena nina feeling ila syakwa ta mũndũ, ta nĩ msanii, nake ũsu ina ila syake ta msanii. Yu enda nini ta ũngĩ nĩkĩ nanye naku ina kĩla kyakwa. Yu ndwĩthĩaa nĩ maikuelewa we wĩna feeling ila syaku na menda yu. Ila design katombie ũsio makũlya nei. Wathi nei na dani zungithie. Jambigi maidu. Bado walika mtaani wĩthĩa mekw'a nĩ ũsũnga, lakini walika vu wĩthĩa maisũnga sya chombo. Sya chombo. Ila ũtegwo. Ĩĩ. Wĩthĩa kwanza ila makatikĩte. Mpaka Bob Marley. Maikwĩa niwe wĩthaa we mũnaa kwa mbokolo. Ĩĩ, mbaya sana. Mũnati niwe tũsũnga. Kabisa, kabisa. Ĩĩ. Bado ino kana nakũna volume 4. Volume 4 nĩ nani, nĩ marketĩte. Volume 4 ino naendie kwa Kanotu, by the way. Ĩĩ. Nakũnie ngoma itano. Isu nakũnĩte ndĩ? Twaziũte mwei wa 9. Ĩĩ. Nĩkũnĩte mwei wa 8. Ĩĩ. Yu nĩyo ĩtrendĩte. Nakũna mbathi itano, athi mbathi ĩtawa Ndambũka, ũngĩ Maisha Makwa. Ĩĩ. Ũngĩ no Mary, ũngĩ Umo Wakwa. Na mbathi isu nĩnanĩ marketĩie vyũ. Natũmĩĩte Tsunami, twasie Mũtukũ na Kasiĩma, na Mboi Masaa. Ĩĩ. Twasie isu ĩno volume yakwa ya mbee yu kũlika kĩserian. Nũna ĩkalĩte ũtakũna wathi? Ĩĩ, kuma last year mwei wa 7, by the way. Last year mwei wa 7. Ana naĩkali na wathi noona na struggle mũno namba ũkola. Natw'ĩka footballer, nambĩa ũthoka ball. Bado apart from game, nĩthaa no ndinaa game. Ĩĩ. Nakola wathi nyie na focus ya game kwanza. Ĩĩ. Kuma yu, last year mwei wa 7 nĩ focus ya wathi yu. This year mwei wa 8 nendie studio. Ĩĩ. Njakwati yu wa wathi wethĩa nye. Chongo chakwa nĩ kĩmbo nĩthĩa ndienda. Na yu ila nũkie na focus ya wathi na mwaeka nĩ studio, ĩndĩ basi na inoka. Ĩĩ. Noka kuma na focus ya wathi rwasi ngũnĩte o dance ĩmwe. Ĩĩ. Kuma vau nĩendaa ĩkala next week nalĩtonya ũsyokethya o job vala nĩthangaa wĩthĩa ĩtĩambaa nenge na mafans mpaka. Nĩsaa kũkũla simũ ũkambĩa Kisumu, Kisumu ĩthaa ndesicho. Kisumu no hustle ku. Nũndũ ũkekwatya wĩa wa job. Nĩ ũkomau. Wa wathi. Ĩĩ, ũkekwatya wĩa witũ wa wathi nĩ ũkomau so. Kamũna aku ana natia na yu ketawa Jack ũkane pepa andũ kane connect yo vu Kisumu ũtĩ hustle ya. So wĩthĩa Nathi ku no wĩthĩaa nĩ fix, wĩa nĩ daily, kuma 6 mpaka saa 3, kuma 6 mpaka saa 3, na mwĩ job mpaka Sunday. So ndikwata time ona kidogo, na ku wĩsĩ vai letio ya Kĩkamba ĩkwata. So ndwĩthukĩsya letio, na ndwona saa sya TV, ndwona saa sya kyaũ. We tu nĩ kũtũlĩa mtaani tu, vai kĩndũ wesa ĩthukĩĩsya. Vai vandũ focus ya wathi. Ũkĩtĩte tu kũthũkũma kwakyo, ũndũ kũkyeta, ũndũ kũkyeta, ũu kĩndũ kyokosi. Yu ve wĩthĩa maswepa mendee kwĩana. Na menda ũlika wathinĩ. Ũtao waku kwoo? Mena ĩĩ kwĩana nyie nalĩtwa mea. Thĩthũ yaani yu. Thĩthũ yaani yĩ na wũmĩĩsyo ngomani. Wathi wĩ process ndaasa na wendaa kamũmĩĩi. Ũkethĩa ndũkw'a ngoo mĩtũkĩ nũndũ obvious vai kĩndũ kĩseo kyosawa laisi. Ndwesa expect waĩ wakũna ka volume 1 kana 2. Washika. Ona ve design Ngai ũsiasya akethĩa kamũndũ ana akanenga mbesa ĩkĩ ũkw'a nĩ ũkimwi bado. Akamba kũvata syo mpaka ũmesya akili, ĩla ũkamesya akili ayĩũnenga syo bado. Ngai ĩmanya vaa yu. Na ti atwĩkĩsye andũ ma mũthemba ũsu. We are not stigmatizing. Lakini ũtĩthĩa Ngai nũkũsisya. Ĩthĩa kamũndũ aa nĩamba ũketeelya. Nakwa vyoka stage ikyo vandũ nĩsĩ naĩ, nona kavau ndaavuma nĩ vau 2020, yu 2021 ve ĩvinda naĩ mũthũkanu. Wethĩa ndikomana na kademu, ũkaemeiwa ngania vu ve ũndũ wĩkie. Kana lwemokea hai. Ĩĩ, vai vandũ tũkomana ngaemwa kũtumũsya, we, tũmyaka twĩ ona vu, ĩna kabaya vyũ nethĩa. Nonekela ũtũinĩ ũsu andũ netha mendete soko meamba ũsyoka mũsyĩ. Mambothi maisye kaseku kwani, ũkata kũmwanya vu kwitũ. Lakini noka nosawa, noka naseũva wethĩa, nona ĩ. Inamba ĩkala ĩsavu ngesile. Ĩvinda yeke nakwata mbesa ndyaĩ kĩlĩko. Syonthe ndithũ nalikile o kũũ syonthe machine. Syalikile nani kabisa. Ndiamwa. Ve mũna wĩtawa Paul Kĩloo, wa Lower Yatta. Nũkethie mũno. Mwana ũsu nĩ nake mũthenya ve vandũ tũkomanĩie vaa. Nilikĩte soko. Mũna wakongomanie nake vaa nthĩ ndalikĩte wĩanĩ mũthenya. Yu saa isu mwĩkomanĩte nĩwe nĩũkĩte nake. Nĩ nũke namwĩa ĩ. Nake ngaũsyaĩsya kana kawheelchair kaa no kang'ate vaa. Noka kakolovanĩ namba kwa. Ina ayu. Ai. Nyie nakĩta ũmũtext namwĩa kasee ona vaa konene nzĩanĩ. Ambĩa ona kasee ku ngwenda ĩtonanĩa vaa nthĩ. Namwĩa sawa. Ti mũna wakwa. Kabisa, kabisa. Kuma tene ona kũvoya mũno. Kũvona ena harambee. Nũndavĩtye. Na ngamwĩa God willing nalĩte etha nĩ vu. Tũkũne syĩndũ mwanyanĩ ũsu. Please ũmũsapoti nonie, nĩ mũna wendaa na wheelchair. Ngwĩsa ũmwetwa ngalĩko no tũne mũthenya ũmwe ndwengo story yake. Na ĩndĩ aitũtavya pavikangiwe vu ata. Aya, mũna, mũndũ enda kũkwatya kwĩsĩla ngalĩko YouTube channel. Twambĩte ũlika vau. Tambua family. Shabiki syaku. Na ala onthe matũmie ngeti matambua. Namba ũkethya mamu wakwa, yamba mũtambũe wa mbee. Nũndũ ketha ndevo nengase okethwa kevo bado. E mĩsyĩnĩ, nĩkethe ka sister kakwa, keta Angel, nĩkethe sũsũ wakwa. Nĩmeloele? Aya metho meloele, vala maĩ ma mbene vyũ. Na nĩsyoke nĩkethe ka bro ketawa Senior Boy. Ve mwana yakwa yĩ mũsyĩ ĩtawa Eleka. Ĩkombe nĩkethie, ve mwana wĩtawa Kĩlonzo wa Ndukani. Masyĩtwa nguĩte vaa. Ndiandĩkaa lakini wĩthĩa mayũla. Labito nĩkethie mwana wĩtawa Mũgani ya Mũgambi na demu ngwĩthwa vu etawa Mary Matesa o vu. California bado ve mĩna yakwa vu. Stage bar bado ve mĩna yakwa. Yes. Ve mwana wakwa wĩtawa Kanenge. Ve mwana ũngĩ wakwa wĩtawa Pogba. Jackson Mũtukũ, Kalii, mwingethesya mũsee vu rumunĩ Kĩsumo, na Mbĩndĩ Mũsima na ka Mbĩndĩ ũla ũmwe? Kala kamwana kangĩ tũketaa Mbĩndĩ vu, pau dom, pau dom, tĩthaa. Ketaa Mbĩndĩ, kasee kangĩ ketawa Kamwana. Mwana wĩtawa Kili, ndikethya mĩna yakwa bado ya Kĩmuni FC, akina Kanangi, ve Nicholas Mũthike. Ve mwana wĩtawa John Ndambũki Ĩkombe, ve Nicholas Mũthike, ve Mombasa Raha, ve Veve Base Elisa, ve kwa Kĩlemba, ve kwa Kajohn. Ĩvu Kĩmuni bado ve kasee ketawa Magwaya, ve Kelvo, ve Kĩlango, ve Kasuki, ve coaches wĩtawa Weshi. Ve Aaron, ve boys ila ingĩ tendee vu no, nasilikana no ngũsigote ya matu, ve kasee ketawa Wika Wili, mwana ũngĩ wĩtawa Gabriel Kitui, ve mwana wĩtawa Martin Babet, na ve base vu wĩtawa Samangite. Ũla ma Majengo wambĩa wathĩnĩie Majengo. Majengo, Majengo, Kitui, yu ndyekalaa Kitui, yu ndyekalaa Kitui. Ndyekalaa Kitui, silingi 700. Na ĩva kasũmba ka 700. Na nĩkavingawa. Na bado nyũmba ĩsu yavingawa. Lakini mũsyĩ mayamanyaa kana nĩ mbinge. Thĩna kote. Yu nakũnĩa kasee kakwa kekombe ketawa John Ndambuki. Yu kau kakwa vandũ vetawa, simavetaa tovu ĩtheo kyandanĩ kwa mbu, kyanda kĩtawa kya kwa mbuvu. Kasee ke ovu kethaa na mĩsyĩ wingĩ mbingĩ ovu. Ai, navingwa nyũmba yakwa nakũnĩa kandũ. Kayani faili yako. Kaindũmĩa kĩla kĩũndũmĩa. Na mwana ũngĩ wakwa wĩtwa Mũtiso. Ve kasee kako ka kwa mũĩthya. Mwana wa kwa mũĩthya, mwana ũsu yani, yu wa mũndũ wa mũndũ. Yu ve mwana nĩmwĩtaa Chong'oi. Kũu kũndũ kwĩtawa mũĩthya kana na kwa mũĩthya, ĩĩ, kwitũ yu pesa kwĩtawa kwa mũĩthya. Yu ve mwana ũngĩ nake nĩmwĩtaa Chong'oi. Mwana ũsu, sũngĩte naye mũmila nesio mbĩa mũndũ wa mũndũ emo. Na ũla wonekaa, onekaa mwalasi wa ndũnyũ. Nĩkĩ? Yaani, ĩkũlyo yu ĩnambithie nũndũ wandavya kyuo yu ta mũkamba. Nĩsĩ nthimo nambithie. Nĩchunguze so kasee ku nako yu, yu andũ aa ma mũndũ me moo yu. Kwĩ kamwe kakwa ketawa Mũtiso kwa mũĩthya. Kasee ke Petro. Na wife wake Doris. Su nĩ mũnaa wakwa ũla wa mũnaa Dambero, me ndũngĩ vu akina Katushi, ve mwana wĩtawa Mboyo vu kwa mũĩthya. Ũkenzie family? Madam wetawa Eliza. Na mwana? Ye, mwana ndevo nĩndĩ mũito yu. Mũndũ me bidii. No, bidii nĩyo. Na ngalĩko syonthe ti ĩmwe. Tiwo, aiye kĩla vandũ. Aya, mũndũ enda kwatya YouTube. YouTube asisye. Namba syaku nenda syo kauta, manengelelye. YouTube asisye Kimuni Boys Band. Kimuni Boys Band. FB. Ũisye Bakari wa Kimuni Boys. Namba ya simũ. Na noyo ya M-Pesa bado, menda ũtũma sya kanusu na sya kaima. Kana support yo nĩ yambĩĩa 01. 01 12 697 637. 01 12 697 637. Ĩsu wakũna wa text, WhatsApp, wĩ kĩla vandũ. No kũkwatya. Nĩnakũlya kwenda kũkũlya nĩ nola. We band ĩno yaku ũtonya kwenda support ĩvo vyũ mũno mũno. Band yakwa. Yes. Band yakwa nĩthĩnw'e mĩio. Kwa oyu na nĩngwenda ũshoot bado video. Nĩthĩnw'e mĩio yakwa, yani, tasi, nakwa nĩna ĩgitaa peke yake. Lakini mĩio ya, basi mixer, ithembe, drums, syĩndũ isu ndinasyo. Kakwata wasonga mbee. Syĩndũ isu nĩnasyo wĩthĩa band nĩvanga, wĩthĩaa saa ingĩ yu kũvange band nwenda mbesa, nwenda mbesa sya permit, nwenda sya ĩva mĩio. Mĩio ĩkomboa twasye 4000. Permit bado nĩkwenda 3000. Mathangũ nĩmenda 3000. So wĩthĩa ivanga band nwendeka 10,000 ta. So yu ngili isu ta 10 bado ndwĩnasyo kau nĩwĩkalile ũtavangĩte dance. Yu paemeaa, yu band yemeaa juju. Ũtena mĩio yaku wĩthĩaa nĩ balaa vyũ kabisa kabisa. Band ĩno, Kimuni. Ĩtina myaka 5 ĩmyona va? Yo naisye yu. Nĩona vision na mission bado. Anye woni wakwa yu na wendi wakwa yu. Vau area ĩsu ya kwitũ yu mbaa, ĩtawa mbaa Munge. Andũ nĩ mũkanga bado. Nonaa makesa ĩkala uma nĩsherekee suo, mamasya, "Kameni kaka ĩtwĩke sio, kyo kamũndũ kaikwatw'e ũtũinĩ." No kamũndũ, yani, nĩkaendeeie o nesa. Na ti myaka 5 nĩka kwa mafans makwa. Mafans makwa, yo kĩla matekaa maikusaa ngoo nakwa. Na meme na vata nakwa, yo ndiĩsĩ mafans makwa, yani. Wĩketha ve andũ mengũlĩ, mafans makwa nakwa, yu kĩla ndonya matha yu. Ndiĩsa ũmafeli yo, ndikamafeli. Kana mesombĩthĩa ĩkavumie wanga mwanani. Mwanani wa milo wesaa ũkwĩa nĩkavumie nye ndinsika, na yĩkalo wĩkwĩa kavumie. Yu sisi so ishike. Ayakwĩtha ĩkwĩa kavumie. Yu ndiesa esa ĩtha suo mwe nĩ na maringo yani kwa mĩnaa yakwa. Although saa ingĩ, though ve nĩmalĩtelwa, no ũkomanĩa fani waku mũtambũanaa ndanzinĩ. Na yo nĩtwamũlenga, kana tawekata. Kana wale ũmũlikya mũomonĩ. Ĩĩ. Yu bandinĩ yu kya mafans, yu kĩla maĩlĩte ũmanya yu, we bandinĩ wĩthĩa, yani ũndũ ũkuĩte akili yu. Wĩthĩa nengĩ kwa kĩla mũndũ onthe woka ndanzinĩ ĩsu no moke andũ ta 100. Na onthe maku, vai ũmwe ũte waku, nengĩ ketha ve mũndũ ũte waku, ko ũka vaa. So andũ asu onthe moke maku. So yu, wekomana na mũndũ ũkona ona ũtatinĩa nĩyo ivĩta we. Wĩthĩa andũ eso nengĩ na ndũthi ũkũlĩtye mũndũ wetakethania, wetakethania. So wĩthĩa no ũvĩtũkane mũndũ mũndũ nakethania, ĩyo kona, kaseka ĩkalenga naku nũkuĩte. So nĩ prefer kethe fan waku yu, naĩ wa muhimu ũkwenda ũkwona yu. Au shituwe wĩ free, yani ũtena, yani mũte vandũ mission vandũ. Kana ũsiona mbesa simũ ũkũne. Kana ũkũne simũ ũmbe, ndiye ndaumĩla mtaani tũkomane, tũkũne shughuli one two. Ndilenga nũndũ nye simũ ndilengaa. Ndũngũnĩa simũ kana ũkani chat nye ngae mo reply. Yo kĩla kyakwa ndekaa nye ndi blue tick ya mũndũ. Kana ngaelenga simũ ya mũndũ. Unless yu nĩ vandũ nĩ works kana whatever, lakini kwesa mosa simũ ya mũndũ kana kwe mo reply, kana kwe mo nĩndiekaa isu. Ũndũ nĩthaa nĩsĩ aũme aa maitũ nĩmo ianisa. Amonie ne amina ĩkĩa tiki ona vakathi va mailea. Mailea. Na mamina asie ũu, yani, na mamina kũlea maasya aiete yenda. Kwisha maneno no kama confuse ata kaifuma. Nye, ndiase mũvea mũno mũna. Na kũnga ngalĩko ĩno. Ndio kũthuthya wende u. Yesu. Kabisa. Shabiki wonenga support. Makune wathi. Kĩndũ kĩla kĩnene biũ tonyo manenga nĩ wathi. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũndũ ũtambania naitũ. Kĩlungunĩ kĩĩ nĩ kya Lele Mbana, vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Aingĩ matwĩe maingũlya, Star, ũnatwĩa wendete va? Apana, ndinathi vandũ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, nũ nĩvo mũsyĩ na nĩvo ngwatanĩo ya Mũkamba. Ateo kĩlungu kĩĩ kuma Wakatano ũkĩte, ũkethĩa ũyetewe nĩ Manyanga, ekele tu kama kũena kũtethya nĩ ngalĩko ya kwambata kwambata. Angĩ makangũlya kyumwanĩ kĩĩ, Star twĩtha nao, we, nũndũ wa wingĩ wenyu wa kwĩtya, tũsyokele mũndũ wa Ken wa Maria, mũthenyanĩ wa ũnĩ tũketha tũisyokelela mũndũ wĩ Ken wa Maria nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata kwambata. Kama kawaida, ndũkolwe nũmbatĩa kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook page yakwa, ĩla nĩ Star Kĩvĩsĩ 001, na ĩndĩ kwĩsĩla ngalĩko TikTok account yakwa, ĩla nĩ Star Kĩvĩsĩ. Please, to make sure ngalĩko ĩsu mwambikĩsya subscriber. Please, tũvĩte 2000, ũthe vundi mwete live, twĩna wasiwasi ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ ma ngalĩko ma sya mĩsyĩnĩ, kũya ngalĩko syopete, yani waũnĩ ngetha ngalĩko ĩsu kyathĩnĩ kya andũ aengone mwaitũ kwa mbaa Kaleli. Kwa yu nĩasya, bye bye, and we love you so much. Na ndiũlwa nĩ ũtambũa monthe ala maikethya kana kĩlungu kĩĩ nĩ kya ĩla twambĩĩsye na kamrembo ketawa Faith Kalonda, nĩwe mashinini ya play out, nthĩnĩ wa mashini ya director wakwa etawa Jonathan Chumwa, machine ya graphics na Brian Mwirigi, na ĩndĩ ĩtina wa kamera nĩna Dennis Kasanga, wendew'a no mwĩte MC Jaboy. Ndeleva wakwa nĩ mwana wĩtawa Mũtũa, na ĩndĩ ngalĩko ya security tuna mwana wĩtawa January Masai. Kwa hiyo nĩasya bye bye and we love you so much.